Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, onora fottí zon keén asó? Acá gorí onora fottí zon bála asó. Hás gorí onora dóre añí bála así. Aziya de asé añí onorar muúntu part 4 loiyóre házir. Part 4 or mazé hoódde give the missing words. Eçé hoódde give do, the missing, the missing mani miss ói giyói de, no de de, azi giyói de, lukai aijjé de. Words, word híinoré ki goró do. Give do the missing words, ziín niki nái de word asé, eçé hodún nái word, e nái de híinoré do híin ki hoiyé. Eçé hoódde ek nombor mazé happy, happy mani kúci. Tóile happy re uçá ottú ki banaiyé? Happier banaiyé. Tóile iín óilde degree, tóile English or mazé tinnúa ki asé? Degree asé. Positive degree, comparative degree, superlative degree. Degree 1, degree 2, degree 3. Tinnúa degree asé. Tóile tinnúa degree híinoré ar dhoilla mazé degree 1, degree 2, degree 3 buli hoiyóre hoó. Buzí faijjó né? Tóile zibá niki happy asé, degree hoóde iín hodún adjective, buzí faijjó né? Tóile zibá niki happy asé, happy óilde degree 1, mani positive degree, buzí faijjó né? Positive degree. Tóile íbaré happier banaiyé, happier óilde comparative degree, yáni degree 2, buijjó né? Tóile eçé ziín di diyé, híin óilde degree 1 diyé, tóile añáráttu degree 2 bana foribóu de, buijjó né? Híin óilde missing óiye diya, buijjó né? Tóile degree 1 óilde happy, íbaré ze degree 2 goillé happier. Happy mani kúci, happier aró kúci, buijjó né? Tóile yá bade dui nombor mazé asé de thin, thin mani óilde leça, cóñço, fatol. Íbaré thin buli hoiyóre hoó. Tóile íbaré zodi degree 2 goillé thinner bana foribóu, thinner. TINNER, thinner bana foribóu, buijjó né? Híya bade, híyar nisottún, tóile thin mani leça, cóñço, fatol, tarfore thinner mani aró cóñço, aró fatol, aró leça, buijjó né? Íbaré buzái diriya. Tóile yá bade asé de thick, thick mani óilde dhañço, tarfore asé dhañçor yó hoó, bolir yó hoó, dhoóñror yó hoó, thick hoó de íba. Tóile íbaré zodi degree 2 óile thicker, thicker mani aró dhañço de eriya, buijjó né? Buzólla, ER dile bóla, to degree 2 banaibar cót, comparative degree banaile, buijjó né? Yá bade asé easy, easy mani asan. Tóile easy re zodi añára ehón degree ki banaitó sai? 2 banaitó sai, easy mani asan. Tóile easier bana foribóu. Tóile easier banaibar cót ekkán ham gorá foribóu, yían óilde ze honó word or, ze honó uggúa positive degree, yáni degree 1 or cécottú zodi Y táke de óile Y re haçi I diya foribóu, buijjó né? Tar bade ER diya foribóu. Tóile eçé Y asé de easy mazé, étolla bóli Y mazé, Y re haçi I diyum degree 2 mazé, tar bade ER lagai dile ónda degree 2 boni zaibói, buijjó né? Híya bade asé de easy asan, tóile easier aró asan. Híya bade asé de degree, 5 nombor mazé heavy, heavy mani óilde bor. Heavy mani ki? Bor. Híbaré yó añára degree 2 banaibar cót Y asé de, tóile lastottú Y re haçi I ER diyum. Tóile heavier, heavier mani aró bor. Híya bade asé de 6 nombor mazé ugly, ugly mani óilde féñdera. Tóile híbaré ódode Y asé, tóile Y re haçi I ER, uglier, aró féñdera. Híya bade asé de 7 nombor mazé greedy, greedy mani óilde lalsi ola. Híbaré zodi degree 2 bana foré de óile greedy hoó de íba degree 1, híbaré degree 2 bana óile greedier. Greedier mani óilde aró lalsi ola. Buzí faijjó né? Lalsi ola, tar bade aró lalsi ola. Híya bade asé de beautiful. Beautiful mani cúndor. Tóile híbaré degree 2 banai diyé kitab óle more beautiful. More beautiful mani beci cúndor. Tóile eçé ekkán hotá asé. Tóile edún ziín foijjé añára 7 nombor dóri híinor mazé cúdu ER diya foijjé de. Tóile eçé ER no diyóre more uggúa di, more uggúa agottú diyóre, tar bade degree 2 kiyólla banaiye, comparative degree kiyólla banaiye, ekkán hotá. Buijjó né? Tóile ekkán hotá mone rakíba de, ze honó uggúa mani ki syllable, syllable tin dhoilla, sair dhoilla syllable asé. Zodi honó uggúa word ek abase mater, yáto ki abase mater, ek abase mater óile tar bade ER dile ói zagói. Zettún mazé íba dui abas, tin abas, sair abas, e durottún aró óur óibo, héttún mazé ki ói zaibói? More diyóre degree 2 bana foribóu. Buzí faijjó né? No buzó holla, zendilla niki beautiful, beautiful. Tóile hó abase maitté? Tin abase. Hétolla bóli héttún mazé íbaré ER di no fariyum. More diyóre añáráttu degree 2 gorá foribóu. Buzí faijjó né? More beautiful. More beautiful mani aró beci cúndor. Híya bade asé good. Good mani óilde bála. Tóile eçé ibár máze good ar di no fariyum, better diya foribó, BETTER, better. Kiyólla hoilé, ela diyán niyom cíki bóle, ekkán óilde er de diyán, ar ekkán óilde more de diyán. Ela yiánor máze better kiyólla dirim hoilé, hodún asé de, mane ki, en hodún adjective asé, zinoré, mane ki, cókol ibá loi ubá loi bodoli zaibói. Zeilla good, tar baade ibár degree tú ki better. Tóile ibá loi ibá loi mil no háwa. Tóile héndilla kessú asé. Íno saá foribó. Yar baade asé clever. Clever mane óilde salak. Tóile híbaré cleverer ar banai fariyum. Buzá zaijjó né? Aró salak. Yar baade asé bad, bad mane hóraf, bad ore zodi degree two banai hoilé tuáñr máze worse bana foribó, WORSE, worse. Buzá zaijjó né? Yar baade asé careless. Careless mane óilde behuciyar. Híbaré zodi añára hom banaitó sair hoilé tuáñr máze more careless bana foribó, beci behuciyar. Buzá zaijjó né? Kiyólla more diyóre bana foribó hoilé hon hoiyí, careless diya base maitté tollúa. Yar baade asé dangerous. Dangerous mane musibot. Tóile more dangerous, aró beci musibot. Yar baade careful, huciyar, more careful, aró beci huciyar. Acá gorí buzí faijjó. Asé de 6 nomboror máze asé de hí bóille, choose the right words and write the sentence in your exercise book. Choose, choose mane óilde basó. The right mane óilde sóiyi, words mane óilde word ókkolore. Sóiyi word ókkolore basó. Buijjó né? Eçé hoggúa word diyé, eçé sentence ín banaibar cót. Tóile eçé hoggúa diyé de sóiyi word basá foribó de añárattú. Buzá zaijjó né? Choose, basó, the right words, sóiyi word tínore basó, and baade write, lekó, the sentence, hotá ókkolore, in your exercise book, tuáñr lekó de boiyót. Buijjó né? Tóile 1 nomboror máze zibá eçé hoódde, those little dogs are brown. Those little dogs, those mane ó, little mane cóñço, dogs mane kuñir. Those little dogs, ó cóñço kuñir gín de asé are brown, are brown mane miça rong. Buijjó né? Inke gorí hoiyé. But, kintu, tóile ó cóñço kuñir, hé cóñço kuñir bicí. Ekkán óilde his diyé eçé word or máze, arekkán óilde their diyé, arekkán óilde its diyé. Tóile his dile montor his mother, hítar ma, tar baade their dile montor their mother, hítarar ma, its dile montor its mother, ibár ma. Tóile ítara bicí tolla bóli their mother óibo. Tóile entu his, their, its or zagattún cúdu ki loiyón de, their loiyón de. Tóile their mother is white, hítarar ma dóla. Buijjó né? Their mother is white, hítarar ma de asé dóla. Buzá zaijjó né? Tóile eçé his ó diya no foribó, its ó diya no foribó, cúdu their likíbar cót, añárattún sentence likíbar cót their di uin haçi felaile óibo, his oddo its ore haçi fela foribó. Buijjó né? Their diyóre likí diyum. Yar baade yar nisottún asé de, we go to this school. We, añára de asé, go, zai, to this school, e school yiánor máze zai. Añára de asé school honnánor máze zai, yiánor máze zai, hín ki gorí hoiyé. Buzá zaijjó né? Tóile it is, yián de asé, our, añárar, your, tuáñrar, their, ítarar, school, school, hín ki gorí hoiyé. Tóile e school yiánor máze añára zai. Tóile añárar school óibo né, tuáñrar school óibo né, hítarar school óibo? Tóile añárar school óibo, kiyólla añára e school yiánot zai de. Tóile we go to this school, añára e school yiánot zai. Tóile it is, yián de asé our school. Añárar ki school, hín ki gorí hoiyé. Yar baade yar nisottún asé de bóille, 3 nomboror máze zibá asé bóille, the kitten was white. But, eçé hoódde the kitten. The kitten mane óilde zibá niki bilaccó asé, ibá de asé was white. Was mane accíl, white mane óilde dóla. Tóile the kitten was white. The kitten, bilaccó, was accíl, white, dóla accíl. Bilaccó zibá asé, híba de asé dóla accíl. But, kintu, tóile bilaccó uggúa yá mone rakíyo. Tóile its, híbar, their, hítarar, her, híbar, mother, ma de asé, was accíl, black, hala accíl. Tóile tiniyór bútottu honnúa óibo, its óibo né, their óibo né, tar baade her óibo. Tóile of course, híba uggúa, uggúalla bóli ontóle its óibo, ontóle her óibo. Tóile manúicolla óile montor, mela fuaindólla óile her óibo, ze honó ekkán jinícolla óile montor its óibo. Tóile their to no óibo. Tóile en dubútottu tóile ki óibo, its óibo. Kiyólla híba uggúa januar jiníc, januarlla bóli sob somoi its hoóde ibá estemal ó. Tóile its mother, híbar ma de asé, was accíl, black, hala accíl. Tóile its óibo, uin haçi zaibo. Yar baade nisottú asé 4 nomboror máze, the children put down their, our, his pens. Eçé the children, fuaingíne de asé, put down, put down mane raikkíl, their, hítarar, our, añárar, his, hítar, pens, holomoré, pens mane óilde holom ókkol, buijjó né? Tóile fuaingín raikkíl, tóile fuain bicí, náki hítarar holom, náki añárar holom raikkíl, náki hítar holom raikkíl? Of course, fuain hítarar holom raikkíl, buijjó né? Añárar kiyólla rakíbo, hítarar gín hítara rakíbo de na, buijjó né? Tóile the children, fuaingíne de asé, put down, raikkíl, their pens, hítarar holomoré, and baade listen, fúnil, to the teacher, mastor gín ki goijjíl, fúnil. Tóile eçé their tákibo, our dó, tar baade his haçi zaibo. Yá baade asé nisottú 5 nombor zibá asé bóille the children fuaingín de asé took off. Took off mani kúli felon. Tóile the children fuaingín de asé took off kúli felil. His hítar, her híbar, their hítarar. Buzí faijjó né? Tóile ki asé? Cats. Sorry, cat homor, coats, coat ókkol. Tóile the children fuaingín de asé took off kúli felil. His hítar, her híbar, their hítarar, coats coat ore. Tóile ki óibo? His óibo né náki her óibo náki their óibo? Tóile hítarar coat óibo náki híbar coat óibo náki hítar coat óibo? Tóile of course fuaingín bicí de tolla bóli hítarar coat en óibo. Tóile their coats. Tóile the children took off, fuaingíne kúli felil, their coats, hítarar coat ore kúli felil. Because kiyólla bóli óile it was hot, gorom accíl de tolla bóli, gorom lagil de tolla bóli, enkiri hoiyé. Yá baade yían nisottún asé de, ki ammare 6 nombor ammare hold up, hold up mani óile tuló. Their hítarar, our añárar, your tuáñrar, books ki kinore, book kinore. Buijjó né? Náki tuáñrar boi tuló, their mani hítararra. Hold up tuló, their óile montor their books hítarar boigín, our óile montor our books añárar boigín, your óile montor your books tuáñrar boigín. Tóile ki óibo? Tuáñrar. Tóile hold up tuló, your books tuáñrar boigín ki goró? Tuló. The teacher said, the teacher mani maistore, said hoiyé de, to the class, classor mazé hoiyé de. Maistore classor mazé hoódde oinno gínoré, oinno fuainínore, tuáñrar boigín ki goró? Tuló, hénkiri hoiyé. Acá gorí buzí faijjó, zodi buzí no faillé, assalamu alaikum wa rahmatullah.